Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos señor Francis Maduro, kende ta encarga cu un campeonato di softball femenino cu ta tumando lugar riba e tereno di Dragon Hitters, esta Duracell, aki na Barcadera. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek. Nos ta conversando cu señor Francis Maduro. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Francis Maduro. Francis, bon tardi. Bon tardi, Clarel. Tremendo, Francis. Wak, Francis, pa, pa kuminsá, uh, laga nos kuminsá bij het begin. Konta nos unda a bin e idea pa organisá un kampeonato di softball femenino riba veld di Duracell, di Dragon Hitters? Bon, e idea bini dor ku anos mes a funda un team di damas, anto nos a bin ripará ku eigenlijk falta e atenshon pa e damasnan. I bo ta haya bo ku tin teamnan ta bisa mi nan ta hunga un wega, dos wega pa aña, wega amistoso. Si nan wòrdu invitá durante un kampionatonan ku nan ta organisá, ta hopi duru pa nan por haya un chèns pa nan por hunga. Anto e ora e djeinan a bin e idea e ora pa mi bin ku un kampionato e ora di damas e ora. Riba e parti di slow pitch e ora. Kon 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 e ta bayendo? Pasobra e tin un par di siman kaba con e no. So, nos ta ripar'é. Kon e ta bayendo? Si. E tin un par di siman bayendo kaba, e ta bayendo hopi bon. E akohida pa e públiko tambe ta tremendo, mi por bisa. Eseinan, e hungadónan, e timnan tur ta kontento ku e al fin nan a haya algu pa nan e ora. I ya nan mes ta premirá kaba ku otro aña lo ta bai tin e segundo edishon tambe. Ah, great, great. Hopi, hopi great di tende esei. Tende, bo ta, bo ta, bo ta trahando awor aki nan bou di ouspicio di Aruba Softball Bond? Aruba Softball Bond ta pará nos tras. Great. Nan ta vigilando tambe kon e kampionato ta bayendo. Nan a yuda mi ku un par di kos, esei mi por bisa, pasobra ku nan a laga mi usa e umpirenan di federashon di softball. Nan a yuda mi ku un par di kos tambe, konseho tambe. I e intenshon ta ku bo a bisa pa otro aña, si tur kos bai bon, nan lo ta mas un tiki mas involukrá tambe den e partinan tambe. Bo sa, ya, ta toka un punto kinan mi ta kere, e ta, e nos mester papia riba dje. Bo sa ke un tereno morto, un tereno pará sin nada, ta muri. I mi ta kere ku bo defunto tata ta kere esei, pasobra ku e hombre ei hasta Pasko el a traha riba veld ei. Un Pasko, mi ta kòrda un Pasko, Pasko di fin di aña, mi ta kòrda, ainda mi ta oí ta konta ku e Rosik Mondi. Sí. No, e ta tur dia ta te riba, ta lanta mainta trempan, bebe su koffie, prome ko ke ta hasi ta bai riba veld, despues otro konan. Wow, wow. E ta stima e veld ei den, eh? Ey, lo no mal idea, no mal idea boso cambia nomber pa pa Henry Maduro. No ta mal idea, tende? Pasobra el a trahe, el a, el a bibi. Kon? Sí, correcto. Esei ta plan tambe, como de, sa pa renovacion pa haci, haci un par di cambio di riba structura tambe, enton pa e ora, bo sa, nos por bin full. Up and top bek den softball ei ora. Tremendo. Kuantu tim ta hungando den e kampionato aki? Den e kampionato aki nan tin ocho tim en total partisipando. Ora ku nos a bin ku e idea nos a aserká seis tim i pa ora ku el a kuminsá nos a start ku ocho tim ei ora, kual ta hopi bon. Wow. Bo tin, bo, kon e reakshon di e, di e muchanan tabata? Reakshon tabata hopi bon, hopi positivo. Nan ta papia ultimo ora, mi a pone un deadline eigenlijk pa tur tim entrega nan lista. Ma haya mi ta hala e deadline ei te cuatro dia prome ku e kampionato a start, pasobra ta tin hopi tim, hungadónan ta aserká nan, Nan ke partisipá na tende di dje, anto e akohida ta ta hopi bon pa parti di e hungadónan. E hungadónan tur ta kontento, tur ta bin hunga na ora, nan ta hopi kontento riba e partinan. Kon e nivel mes ta? Bon, e idea, bon, e ta bon, tur hende ta gust'é, pasobra ku nos ta hungando un rònt kompleto, tur tim ta enfrentá otro. I despues na final ta bai tin e seis mihó seisnan lo bai hunga kontra otro i ora pa wak ken ta bira e kampion e ora. Un elimination. Wow, wow, wow. Tende, e logistica di e di e campeonato, Empire, un lugar bo tene, ta bo ta bo ta encarga di esei. Pero Empire cu score cu esnan, con bo sa handle esei? Bon, eseinan ta kai bo mi mesmo encargo, e dor cu ya mi mes tambe ta president di Empire pa federacion tambe. Anto y ora mi mes ta schedule tur e Empirenan, e parti einan ta actualmente nos mes ta cubri nan, e Empirenan y e scorenan tambe, nan gastonan. Ki ki reglamento bo ta hungando cu nel? Nos tin un reglamento di kas ku poko adaptashon chikito, kesenan paso pa nan por kustumá ku reglanan ofishal, pero e reglanan ku nos ta usando enkele ta reglanan internashonal di World Baseball and Softball Confederation, parti slow pitch, reglanan vigente 2022, 2025. Ki dia mi a wit un video riba Facebook, mi a wit un mucha muher dal un horon mano, mi kende, horon ta kayendo? Sí, ami mes ta keda surprise ariba e partinan, ya pa e di dos dia e prome home run a kai y home run clean. Y awokinan si mi comprende si mi ta tin cuatro home run clean y tin un par den tereno tambe. Wow. Televidente, laga nos oye un time out cortico asina ki nos bek nos di mas cu Francis Maduro di Dragon Hitters cu ta organisando un tremendo torneo di softball femenino, campeonato di softball femenino riba tereno di Duracell. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Francis Francis Maduro di Dragon Head ku ta organisando tremendo campeonato di femenino, di softball femenino ainan na Duracell. Francis, um, ki dia ki dia tin wega? Bon, e weganan ta riba djabièrna ku djasabra anochi. Nos tin dos wega tur dos dianan. E promé wega ta kuminsá shete or, e último wega ta nuebe or. Ok. Awor pero pero mi ta ripará ku vèlt ta basea tur dia. Sí, pasobra nos tin timnan ku ta tren. Nos tin un dje timnan ku ta partisipando den e kampionato ku ta usando e vèlt pa tren tambe. I nos tin un otro tim tambe ku ta hungando Liga 50, kasualidat ku tambe ta usando pa tren tambe i ta haya varios petishon. Otro timnan tambe ke bin tren e riba nan, pasobra nan ke bin si nan ta hunga e riba, nan ta preferá di tren e riba pasobra parse ku tin un skarsedat pa e parti di entrenamentu, vèlnan. So nan tin hopi tim den diferente kategoria. Wak, bo ta bisa mi 50 plus tambe bo sta organisando? Ki dia ta djadomingo? Eh, si, 50 plus ta riba nan tambe. Esei ta kai bou di e federashon di Liga Mayor. Ah, nan ta us'é le djadumingo ku e weganan di 50 plus nan, softball. Si ki men ki vèlt ta hopi bishitá den dia aki anto. Si, praktikamente mi por bisa ku e aña akinan mi ta mi ta bisa kasi full geboek pa ku kampionatonan tambe. Wow, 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 wow. Pabien, tende? Pabien, pasobra bo ta lagando un, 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 loke nan ta yama legacy, un legado. Teniendo un legado na bida, ku bo defunto papa kuminsá ku nele. Tende, kon ta bai ku entusiasmo bou dje teamnan? Bon, e teamnan tur ta hopi kontentu, nan ta hopi entusiasmá. E ora ku ta tin weganan, sa tin un wega dos siman pasá ku tabata definí ken ta pèrdè nan invicto i einan a mira hopi hungadornan di otro teamnan a bin wak e wega, managernan i konstantemente nan ke ta up to date Kon e teamnan ta pará pa nan tambe por balansá nan team tambe i nan bo ta mira ku nan tuma e hopi na serio. I mirando riba Facebook di e otro teamnan, tin poko team ku ta train hopi duru i asta mi por bisa mas duru ku un team di kabayero mes òf ora ku nan ta preparando pa bai representá Aruba afó. Asina e teamnan aki di damas aki ta preparando durante e kampionato aki. Wow, si esei ta asina, Francis, mi tin miedu papia un tiki di futuro, pasobra ku outomátikamente loke ta bai sali afó ta un organisashon firme i sólido den tur tur esnan ku ta hasiendo esei. Korekto. Esei ta na bienestar di softball. Sí, sorry. Intenshon ta pa otro aña nos tin un segundo edishon tambe. I ademas e timnan tambe ta puntra p'e tambe ariba e partinan. Un segundo edishon, ku un dos, un di dos tim òf un di dos kampeonato? Di dos kampeonato. Esei ta bai dor otro aña? Dos kampeonato. Algo ku nos ke pa e sigui pa hopi aña largu. Claro. E kampeonato akinan. E no kaba, mi bisa basta uno, despues el a kaba, no. Ta algo ku nos ke pa e keda pa hopi aña largu ku mañan Mi por pas'é over na e futuro generashonnan tambe pa e por sigui tambe. Bo sa, mi ta spera ku e teamnan ku ta bezig awor aki, pasobra awor aki ta pioneronan ta, pasobra softball femenino tabata praktikamente morto. Da kuminsá traha riba hubentut, i den hubentut tambe tin mucha ku ta kon softball bon. Korekto, si. Tambe tin poko mucha yòn, mi ta hayando e tenta puntra mi pa mucha yòn, pasobra na inisio ora ku mi a bin ku e idea mi kier a hinka e mucha yòn tambe den dje, pero Ma haya poko konan ku nan di no, preferibel no. I mi ta komprendé e partinan, pero lo ta bon pa nos por traha riba e parti di e mucha yòngnan tambe, pasobra ku aya afó tambe tin hopi tim di mucha yòngnan. Ora nos ta bai riba e parti ei hopi eigenlijk di fast pitch ei ora. Anto, manera nos sa e aña aki nan ta tin un Panamericano. Lastimamente Aruba no por a partisipá den djele, pero esei ta algu ku nos tin ku bai traha riba dje tambe. Korekto. Pues poko poko. Tur kos ta kai den bini biaha. Poko poko bo ta traha riba, bo ta build e op pasobra ku esaki ta e promé simia ku ta hopi importante, Francis. Korekto. Awor aki bo ta sperando mas tempu otro aña? E, bon, eigenlijk mi tin dos siman di wega mas. Semifinalnan ta kuminsando e siman akinan. Kaminda ku lo enfrentá otro, e di tres, di kuater, di sinku, di seis lugar lo enfrentá otro pa eliminá otro. Pa djasabra e dos ganadónan enfrentá e number uno ku number dos. I pa asina pa otro siman nos lo tin e yora e final mes e yora wak ken ta bira e promé kampion di e Women's Open Class Softball Tournament. Wow, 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 wow. Francis, mi tin ku, mi tin ku felisitá bo na promé lugá. Uno, bo ta teniendo un veld na bida y teniendo un veld na bida bo ta teniendo e muchanan na bida y e parti femenino cu practicamente a ser lubida den nos softball, abo tene, laga mi yama bo Buchi Panama, bo bira Buchi Panama di softball. Bo mes aki Buchi a haci cu futbol, mi ke men deseando bo tur clase di exito Francis, pasobra cu locual bo a cuminsa aki nan su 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 resultado grandi bo no mira ainda, e ta bai bin cu tempo. Sí, no. Esei ta, nos a mira ku tempu yora, manera Claretta mes a bisa, pasobra ku e aña kinan ta e promé aña, mi a entusiasmá, despues ora ke bini mi ta kere nos ta prepará muchu mas mihó p'e tambe i nos lo bin ku muchu mas parti di e tournament tambe, otro konan tambe, pasobra mi a haya hende ku a pidi mi pakiko mi ta organisá un All Star Game, pero mi ta kere pa e promé aña ta un poko difísil pa hasiel, pero mi ta kere pa next aña sí nos lo integrá un All Star Game den e kampeonato tambe. Tremendo, tremendo, tremendo. Televidente, wow. Awe den Time Out nos amigo Francis Maduro a yama e Buchi Panama pasobra loke Buchi Panama hasi ku futbòl dado momento ora ku nan kere laga hubentud bai full afó for di futbòl, Buchi tuma e over. Mira ki Lifida ta hasiendo awe. E ta e base di nos selekshon di futbòl awendia. Francis, esei ta den bo man awor aki nan. Hopi suerte. Ku Papa Dios yuda bo pasobra kuminsá ku e trabou no ta fásil, trabou ta duru i foral ora bo tin un vèlt asina grandi, asina bunita i tin hopi pedido p'e. Hopi éksito hermano. Thank you.